angin besar itu saya masih diam tapi belum roboh. Terus Begitu roboh saya lari. Ibu sempat tertimpa apa tidak? Tidak, cuma ketimpaan apa nggak tahu, cuma baju saya lu robek. Itu yang rusak bagian apa, Bu? Yang rusak apanya? Rumah bagian Atapnya itu. rusak semua. Iya. Bu, itu angin dari arah mana tadi? Dari sana loh, depan ini anginnya. Utara tuh. Iya, utara. Langsung menyapu atap itu. Iya. Soalnya pintu saya kan buka. Tak buka. Tapi Ibu udah ke dokter ya? Udah. Ke bidan. Ada 15 rumah total, yang berat 2, yang sedang 4, dan yang 11 ringan. Ada korban apa tidak tadi, Pak? Alhamdulillah tidak ada korban. Katanya Cuma lecek-lecek. lecet, ada sempat. Itu kenapa itu? Itu tertimpa atap atau asbesnya itu. Sedikit. Bagian apa itu yang Punggungnya sedikit tergores. Untuk kerugian sendiri diperkirakan total? Totalnya sekitar 60 jutaan dari 15 rumah itu tadi. Itu tadi awalnya bagaimana, Pak, bisa terjadi ini? Awalnya tadi hujan jam 15, terus ada angin jam 15.30 sampai 16.00 gitu. Akhirnya menyapu bagian Atap rumah warga-warga. selain atap tadi ada apa lagi? Ada tembok rubuh juga belakang. Terus Ada pohon juga yang tumbang-tumbang. Halo, Mas. Stay updated. Info terkini masih banyak. Jangan lupa subscribe, like, dan share YouTube official Okezone. Dan selengkapnya ada di okezone.com.